Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga pada para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin, hadirat, jamaah, majelis zikir, salawat, serta ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Al-babul arba'un, bab yang ke-40 atau bab yang terakhir dari kitab Lubabul Hadits. Artinya hari ini kita bertamat kitab ini. Bab yang ke-40, fi fadilati sabri indal musibati, pada keutamaan sabar ketika datangnya musibah. Di dalam wafil hadis, pada satu hadis Rasulullah mengatakan, ma usiba abdun bi musibatin, tidak ditimpakan seorang hamba dengan satu musibah, illa melainkan li dzambin, karena masih ada dosa, lam yughfar, nang belum diampuni, illa biha, kecuali dengan musibah itu. Jadi bila orang beriman tuh karena musibah itu Allah hendak mengampuni dosa nang ada pada orang beriman itu, karena inya belum tobat, inya belum istighfar, belum minta ampun. Jadi Allah sayang lawan orang beriman tuh, ditimpakan musibah dan diberi Allah taufik hidayah untuk bersabar dalam menghadapi musibah tadi, maka dosa-dosanya Allah hapus. Atau darajatin, ada derajat nang sudah disiapkan Allah bagi si hamba nang beriman tadi, lam yakun yablughuha, nang tidaklah si hamba itu mencapai akan derajat itu dengan amal ibadahnya, kada kawa mencapai itu dengan amal ibadahnya, kada kawa memperoleh derajat itu, illa biha, kecuali dengan musibah tadi. Contoh sebagaimana Abu Bakar Siddiq, beliau sudah dijanjikan untuk selalu bersama Rasulullah di dunia dan di akhirat. Amal sidin kada kau mencapai itu, maka Abu Bakar Siddiq, beliau itu meninggalnya dengan diracuni oleh orang. Contoh Umar bin Khattab, beliau sudah dijanjikan Allah derajat untuk selalu bersama Rasulullah di dunia dan di akhirat. Amal sidin belum mencapai itu sampai sidin hendak meninggal. Nah, akhirnya apa? Beliau wafat dengan sebab dibunuh oleh seorang majusi yang bernama Ibnu Muljam. Lain sih Abu Lu'lu'ah, kan itu orangnya majusi itu. Dibunuh sidin. Kemudian lagi Utsman bin Affan, sudah dijanjikan Rasulullah, sudah dijanjikan Allah, disiapkan Allah derajat di surga untuk bersama Rasulullah. Amal sidin kada mencapai itu,
maka beliau ditimpakan musibah ketika wafat. Menjelang wafat beliau itu dikepung oleh orang-orang Mesir. Beliau bertahan dalam istana kekhalifahan sambil mengaji Al-Quran. Akhirnya apa? Masuklah seseorang nang durjana, orang nang fasik, melihat Sayyidina Utsman hatan mengaji, ditikamnya Sayyidina Utsman itu dari belakang. Akhirnya darah daripada Sayyidina Utsman itu mengenai tulisan Al-Quran tepat di surah Kahfi yang berbunyi wal yatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Nah, karena itu untuk mengenang itu diciptakan Quran Bahari itu bila kalimat wal yatalattaf itu tulisannya habang. Ya kada. Tahun tulisan nanu cetakan wah ini ada lagi tak? Kalau Bahari itu kalimat wal yatalattaf itu habang tuh tulisannya. Itu untuk mengingat di mana ketika Sayyidina Utsman bin Affan haratan sidin mengaji ditikam dari belakang oleh salah seorang yang mengepung sidin sehingga darah itu berceceran, termasuk ada yang mengenai daripada Al-Quran yaitu kalimat wal yatalattaf itu tadi. Jadi Sayyidina Utsman mati dibunuh juga. Kemudian ada lagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau pun mati terbunuh juga oleh Abdurrahman bin Muljam, seorang nang hafal Al-Quran tapi punya i'tiqad nang salah, di mana Abdurrahman bin Muljam ini merasa menganggap bahwa Sayyidina Ali ini nang sudah sesat, menyesatkan dan mesti dibunuh. Sesat, menyesatkan dan mesti dibunuh dengan niat untuk menyelamatkan kaum muslimin yang lain. Abdurrahman bin Muljam ini berketetapan hati untuk membunuh daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Akhirnya ketika Sayyidina Ali keluar dari rumah menuju masjid untuk melaksanakan salat subuh, dibunuh beliau. Dibunuh oleh Abdurrahman bin Muljam. Jadi bila orang tuh sesatnya itu karena i'tiqad nang salah, sulit untuk tobat. Karenanya kada merasa salah. Karenanya kada merasa salah, jadi ngalih tobatnya. Malahan orang dianggapnya salah. Sayyidina Ali cucu Nabi, sepupu oleh Nabi, menantu Nabi, suami daripada anak kesayangan Nabi Fatimah. Ketika ada orang yang beda mazhab, beda aliran, menganggap Sayyidina Ali sesat, membahayakan umat, dibunuh oleh orang itu. Dan ketika ditangkap, lalu hendak dieksekusi, hendak dibunuh juga Abdurrahman bin Muljam nenek, inya berkata lawan nang tukang eksekusi Al-Gujun nih, ujar Abdurrahman bin Muljam, membunuh aku jangan marga dipanggal, kepalaku itu terlalu nyaman matiku, potong anggotaku satu persatu. Menang dipanggal paling berapa detik mati, potong anggotaku, betisku, sekira aku merasakan sakit, nyaman karena aku di akhirat berhujah kepada Allah, wahai Allah aku merasakan sakit dibunuh untuk menyelamatkan umat Islam, menyelamatkan umat Nabi engkau daripada si nang sasat Ali bin Abi Thalib nang ini. Sampai matinya berkeyakinan, berketetapan Ali itu orang nang sasat, orang nang mesti dilenyapkan daripada dunia. Ngalih bila orang ini sudah nang etikatnya salah, tobat tuh bilang kecil harapan tobat.
Sama orang-orang nang takaji pengajian sasat, pengajian nang menyimpang, singalihan tubat ngaran, singalihan tubat. Ada orang takaji ilmu sabuku jar orang, seakan-akan menyatu diri lawan Tuhan. Jadi kada perlu sembahyang, kada perlu puasa, bahkan kada ada lagi halal haram. Bedanya bak kehendak Tuhan aja. Jadi bezina kah, mencuri kayaknya ada dosa. Kada lagi berlaku syariat lawan bubuhannya itu. Dan itu ada gurunya. Ada gurunya di Balangan sini. Ada gurunya di Balangan sini. Jadi hati-hati pian. Hati-hati kalau keluarga tak umpat aliran itu, ajaran itu. Ada lagi syariatnya buhannya itu. Hati-hati. Kalau hendak umpat bakawan menyadarakan inya, kada betah ngalih sadarnya napa inya sudah nyaman. Bersembahyangan kada, berpuasaan kada. Halal haram kada ada lagi. Lan bubuhannya itu. Nah jadi tidak ditimpakan seorang hamba dengan musibah melainkan dua lah. Ini hamba yang beriman, hamba yang dicintai Allah. Bila kena musibah itu ada dua yang dia dapatkan, atau salah satu yang dia dapatkan, bisa juga kedua-duanya. Yang pertama dihapuskannya dosa. Nang kedua ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy alaihi salatu wassalam, as-sabru inda sadmatil ula. Bermula sabar itu ketika hantaman pertama. Jadi nangaran sabar itu ketika bala itu menghantam. Pertama-tamanya kau sabar, kau menerima. Ya kau menerima. Amun sudah 2-3 hari hanya menerima barataan orang kawan itu. Bebinian kematian laki, laki kematian bini. Siup. Nah itu ada sabar nih. Amun nang sudah 2-3 hari jangankan sadih, bisa gembira lagi. Bahagia lagi. Bebinian sudah 2-3 hari, 2-3 minggu sudah mati laki. Nampaknya betahan, maaf lagi banyak lelaki yang menggudainya, nama rayunya mati kepayuan dopangnya. Ada lagi sadihnya, lelakian begitu bini mati, sadih pertama. Mau siop, nah itu ada sabar. Mau sudah nang 3 minggu, 3 bulan, betah sadih lagi. Itu sudah sunnatullah nih tuh. Paling bila kegenangan satu tumat berubuyan menyumata misalnya karena kebaikannya, karena perhatiannya. Tapi amun cagaran itu maulah nang menghalangi aktivitas, betah lagi nih tuh. Dan itulah sudah ketetapan Allah lawan manusia nih, kita ini cuma cerita aja. Tapi tampulu kita ada nih, udah nah cerita kita ini nah indah, selalu diingat bahwa kita pernah ada. Kita pribadi aja, tahulah ngaran datu kita, ayo. Kebanyakan orang ngit nang kai aja, ngit kai aja datu. Apalagi iyang anggah makin nyai ditahu. Nah, diingat lagi kita ngaran kai kita. Jadi pun para habaib entok, pun habaib itu nasab mereka jelas. Mana ada lagi kisah Bumun Sidin, Mahauli Sidin, mana ada lagi. Pasti kayak Sidin-Sidin tuh kayak kita juga berumah, baharta, mana lagi ada.
rumah nang kita banggakan 100 tahun kemudian bisa jadi puing-puing aja lagi, bisa ada lagi bakasnya. Harta bisa ada lagi bakasnya juga. Kehidupan kita ini, kehidupan kita nih. Kita dari tiada diadakan paling berapa tahun karena tiada, kadada pulang. Cuma kita berharap sementara kita nih nah waktu nang satu mat nang diberi Allah tuh nah kita isi dengan amal kebajikan, kita isi dengan ketaatan, karena inilah modal kita satu-satunya. Ipang modal kita. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Lau kana sabru rajula," jikalau adalah sabar itu seorang laki-laki, lakana rajulan karima, niscaya adalah sabar itu laki-laki yang mulia. Takanya dibentuk akan Allah nih. Kesabaran itu jadi seseorang yang bungas, yang mulia, yang terhormat. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu bibala'in la dawa'alah." Idza ahabballahu 'abdan, apabila mencintai oleh Allah abdan akan hamba, ibtalahu mauji Allah akan si hamba, bibalain dengan satu bala, dengan satu ujian, la dawa alahu nang tidak ada obat baginya. Itu ada tanda orang tunah bila diberi Allah penyakit, dokter menyerah, itu tanda Allah sayang. Kawannya bujur-bujur bersiap hati, bersiap amal untuk menghadapi kematian. Karena secara zahir dokter menyerah, nah apalagi bila dokter menyerah tuh mahadang ajal aja lagi. Berarti orang itu disayangi Allah tuh, dicintai Allah tuh. Ada kalau kadang-kadang orang sekali karena penyakit itu dokter angkat tangan jar. Dokter angkat tangan, tahu ini sudah nih. Nah otomatis si ampunnya diri nang ini apa? Pada bersiap lagi, menyiapkan diri menyambut datangnya ajal itu, menyiapkan hati. Fa'in sabara, maka jika sabar si hamba, ijtabahu, memilih Allah akan dia. Wa in radhiya, dan jika ridha si hamba itu, istafahu, menjadikan kekasih Allah akan dia. Nah, jadi kekasih Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, maka karena itu innamal a'mal bil khawatim, hanya saja amal itu dengan kesudahan. Berapa orang biasa-biasa saja orangnya, kada tuan guru, kada artinya amal kad biasa-biasa aja tuh. Tapi ketika hendak mati kurihing. Karena apa? Karena hatinya tuh nah ridha dengan ketetapan Tuhan. Hatinya itu ridha dengan yang sudah diputuskan Tuhan. Dosa-dosanya diampuni, kesalahannya dihapus, senang halaluinya mati. Selama inya garing dalam menyambut kematian itu, hatinya ridha, hatinya sabar. Dosa Allah ampuni, gak disindusaan lagi orang macam itu. Derajat ditinggikan Tuhan. Wa qala alaihi salatu wassalam, ma tajarra'a abdun, tidak mereguk seorang hamba,
jur'atan akan satu regukan, afdala yang terlebih afdal, indallahi di sisi Allah, min jur'ati ghaidhin daripada regukan kemarahan, menaguk liur inya daripadanya menahan marah, kadzamaha yang dia tahan akan itu marah, ibtigha'a wajhillahi ta'ala karena menuntut zat Allah Ta'ala. Jadi waktu kita tuh sinsarikan biar nang menaguk liur, menahan itu taguknya kemarahan itu jangan sampai bungkas, jangan sampai tak keluar. Nah itu adalah tegukan nang paling afdal di sisi Allah, nang paling afdal, nang paling ganal pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita emosi itu macam apa, kita kalau menahan marah, kita memang bisa marah, manusia tuh bisa marah. Nah tapi bila kita kalau menahan, kada melampiaskan, kada mengeluarkan, nah kita mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Dan Nabi malah jari itu, bila kita marah itu merendah sekira parak lawan bumi. Karena marah itu dari api ini ke atas sifatnya, dari syaitan dari api ini sifatnya ke atas tuh. Bila kita makin bertinggi, apalagi berjalan melangkah ke orang nang kita marah nih tuh bakal jadian tuh. Nah jadi artinya merendah ke tanah, karena tanah itu asalnya merupakan asal kejadian Adam. Adam ini musuhnya iblis mulai awal sudah. Jadi nang kita tiru tuh sifatnya Adam. Adam itu dari tanah. Jadi bila kita emosi, dekatkan diri kita ke tanah. Bila berdiri, berduduk. Bila haratan berduduk emosi dipapanasi orang, bau berabah. Itu satu. Atau bawa baudu. Karena marah itu dari syaitan dari api. Api itu lawannya banyu. Bila kita marah, bau baudu. Bila masih marah, bercabur ke banyu. Wa qala alaihi salatu wassalam, as-sabru wasiyatun min wasayallahi ta'ala fi ardih. Bermula sabar itu wasiat daripada wasiat Allah di buminya. Man hafizaha, siapa memelihara akan wasiat Allah itu, naja, selamatlah dia. Wa man dayya'aha, siapa mensia-siakan akan wasiat Allah itu, halaka, binasalah dia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, auhallahu ta'ala ila Musa ibni Imran alaihi wassalam. Berwahyu Allah kepada Musa bin Imran, ya Musa, hai Musa, man lam yardha biqadai, siapa tidak ridha dengan ketentuanku, walam yasbir ala balai, dan tidak sabar atas balaku, walam yashkur na'mai, dan tidak bersyukur akan nikmat-nikmatku, fal yakhruj min baini ardi wa samai, hendaklah keluar itu orang dari bumiku dan langitku, wal yatlub lahu rabban siwai, dan hendaklah mencari dia lahu bagi dirinya rabban siwai, Tuhan selain aku. Bila kada reda dengan takdirku, kada sabar atas ujianku, kada bersyukur atas nikmatku, keluar dari bumiku dan langitku, cari Tuhan lain pada aku. Apa
apalagi sarik benar Tuhan. Bila orang ada sabar tuh. Hari ini 17 Agustus, nah ada gampang-gampang memerdekakan negara Republik Indonesia nih. Kesabaran para pahlawan, hakun begana di hutan bergerilya kah? Ada gampang-gampang begana di hutan itu. Dikepung oleh tentara Belanda, tentara Jepang. Ayo. Sabarnya pahlawan-pahlawan kita. Sabarnya keluarga-keluarga pahlawan kita. Ketika dihabari Pulan meninggal. Nang dilawan pakai senjata. Bubuhan pahlawan kita pakai beburuncing aja. Mun kada pertolongan Allah betah merdeka Indonesia nih. Itu dalam pembukaan Undang-Undang Dasar kalau dengan rahmat Allah kah bunyinya? Ya kalau artinya kemerdekaan kita ini dengan semata-mata rahmat dan pertolongan Allah kita merdeka. Kenapa mereka pahlawan dapat pertolongan Allah sehingga mereka bisa memerdekakan negara kita? Karena kesabaran mereka. Lalu mereka menang. Dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru. Hai orang-orang beriman, bersabarlah kalian, wasabiru, dan kalahkan musuh kalian dengan sabar. Itu tafsir pada wasabiru tuh. Berkat kesabaran para pahlawan kita, keluarga pahlawan kita, akhirnya kita diberi Allah kemenangan, kemerdekaan. Maka sungguh layak seharusnya kita nang hanya menikmati kemerdekaan ini menggenang jasa pahlawan. Jika kita ada merdeka, kada kawanang kayak ini bang, kita bermajlisan menuntut ilmu betah kawa. Karena Belanda itu bukan hanya menjajah, mengambil kekayaan negara kita, tapi Belanda itu menyebarkan agamanya. Agama Kristen itu pembawaan Belanda. Jadi sungguh sepatutnya kita ini menggenang jasa pahlawan. Menggenang jasa pahlawan itu bukan dengan artinya gerak jalan, lomba naik pinang. Ada apa nang itu ada apa? Ada berdosa kada berdosa itu menghibur, tapi nang depan nang panting pahlawan-pahlawan kita ini diganang kada. Naik pinang 1000 pinang aja sampailah pahalanya ke pahlawan. Itu nang menikmati nang hidup aja. Ngaranya kita ini egois. Semarakan kemerdekaan negara kita Republik Indonesia. Jadi kita berramian. Baurkisan. Badangdutan. Nang mana nang jatah pahlawan kita mana? Segan pahlawan kita nang mana? Orang mati kada perlu diurkisi. Orang yang sudah dikubur kada perlu dinaik pinangi. Orang yang sudah dikubur bukan nang dengan gerak jalan bahagia surprise ini. Bukannya berdosa bang kada, tapi jatah pahlawan mana? Nang sebab mereka kita kau nang kaya ini kau bergembira ria, kau bersukaria. Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwith. Tidaklah orang mati di kuburnya melainkan seperti orang yang tenggelam di laut, al mughawwith yang meminta pertolongan.
Bila sudah di alam kubur nih, kada ada lagi nang diharap melainkan doa dari nang hidup. Bukan dengan mengheningkan cipta. Marilah kita mengheningkan cipta, mengingat jasa pahlawan kita. Orang yang menghina cipta, sajam nggak? Ada pahalanya. Mengheningkan cipta aja, kenapa? Musik diputar. Oh, apa gunanya mengheningkan cipta? Kenapa? Nang diputar musik. Cipta baca Fatihah, tahlili. Ini matinya kita di sini nih ada sebenarnya ada. Mudahan ya parai je anu jikiran. Maginya mun kita parai. Ada nang bahara parai. Nyaman je umpat perlombaan. Maginya parai sama sekali. Siapa nama hadiah pahlawan siapa? Mun ada kita nang kaya ini berkumpulan. Ini nang ianya sebenarnya. Ada berterima kasih lo lalu lawan pahlawan. Mahara parai sidin. Wa qala alaihi salatu wassalam as-sabru indal musibah bitis'i mi'ati darajatin. Sabar ketika musibah dengan 900 derajat. Tinggi benar derajatnya nih toh. Jadi orang yang ketika kena musibah tuh sabarnya langsung itu arti sabar tuh hatinya ridha. Dari muntunya kadada keluar hal-hal nang diharamkan. Dari tubuhnya kadada perbuatan-perbuatan yang diharamkan nang kayak berabit-rabit baju, hancur barang atau mengutal rambut atau begundul. Karena musibah hatinya sabar itu 900 derajat dinaikkan Tuhan. Derajat itu mau di semacam pangkat. Pangkat tuh kayak ini aja nah. Antara paling rendah pangkat di kita ini RT ya kalau ya kada. RT di bawah RW ya kah? RW di bawah pembakal. Ya kada? Pembakal di bawah bupati. Berapa sudah derajat RT, RW, pembakal. Ini kita nang anunya aja dulu. RT, RW, pembakal. Bupati. Bupati di bawah gubernur. Gubernur anggap di bawah menteri lah juga. Menteri di bawah wakil presiden. Misalnya kita sambat aja juga. Kasihan Gibran udah tinggal. Wakil presiden di bawah presiden. Saapaan dari RT nang paling rendah nih nah sampai ke presiden cuma 6 aja. Nah RT nomor 1, presiden nomor 8 kah? RT, RW, pembakal, apa lagi teh? Bupati, gubernur, menteri, wakil presiden. Nah hanyar presiden nang ke-8. RW, RT nomor 1 berarti 6 aja lah. 6 ke 7. Ada ini orang nang begitu karena musibahnya sabar 900 derajatnya. 900 ditingkatkan Tuhan pada nak asal. Dan itu kelihatan kayaknya bintang-bintangnya itu di surga kayaknya. Wa qala alaihi salatu wassalam sabru sa'ah khairun minad dunya wa ma fiha. Sabar sesaat lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Artinya sabar sesaat itu lebih baik, lebih besar pahalanya daripada mendapatkan dunia dan isi-isinya. Pahalanya lebih besar daripada dunia dan isinya seandainya dinampakkan Tuhan. Wa qala alaihi salatu wassalam as-sabru ala arba'ati aujuhin. Sabar itu atas 4 rupa.
sabrun alal faraid, pertama sabar atas nang wajib. Bila kada sabar ada kawa kita menggawi nang wajib nih. Sembahyang bila kada sabar ada betah tuntong. Puasa bila kada sabar setengah hari papanasannya orang kada melihat bisa minum nito. Wa sabrun alal musibah, sabar atas musibah. Wa sabrun ala adzanna, sabar atas gangguan manusia. Wa sabrun alal faqri, sabar atas kefakiran. Fasabru alal faraid, sabar atas nang wajib. Wajib dalam melaksanakan perintah, wajib dalam meninggalkan nang dilarang. Itu taufiqun, taufik dari Allah. Bila kita kada dapat taufik, kada kawa kita sabar untuk manggawi nang wajib, meninggalkan nang haram. Wasabru alal musibah, sabar atas musibah, mathubatun, pahala, atau bisa juga mathubah ini diartikan batu loncatan. Mathubah ay mathabah, batu loncatan untuk mendapatkan derajat nang tinggi di sisi Allah. Tadi di atas, sebagaimana di atas tadi, bila sabar atas musibah 900 derajat Allah tinggikan kita. Wasabru ala adzan nas mahabbah, sabar atas gangguan manusia itu mahabbah, cinta. Karena cintanya nang besar lawan manusia, ketika diganggu orang hanya sabar. Nang kaya guru sekumpul sidin karena kacicintaan lawan umat Rasulullah nih, sidin dimusuhi orang, sidin disambati orang sasat. Banyak orang benci lawan guru sekumpul tuh. Banyak benar orang nang menyambati guru sekumpul zaman sidin hidup. Sidin sudah meninggal aja kan. Sidin sudah meninggal. Banyak aja waktu nang awal bahaul guru tuh banyak tuan guru besar hawalannya sunyi. Karena habis Isya masih kau kakubah guru. Waktu haul sekumpul nang pertamaan itu. Jadi orang-orang nang benci guru itu nang sarik benci lawan guru dah, nang musuh guru dah. Ini mah apa lalu nih haul ulama ganal sunyi. Nah, dianggap orang. Allah hendak menampakkan saben tahun bebanyak, saben tahun bebanyak, saben tahun bebanyak. Akhirnya berjuta-juta manusia nang hadir. Karena guru tuh kecintaan umat Rasulullah luar biasa. Ujar Said Ahdal, anak angkat Sidin. Jadi guru tuh saben malam membuat tahajud itu mendoakan, ya Allah, ampuni dosa ulun, ampuni dosa kawitan ulun, ampuni dosa murid-murid ulun, ampuni dosa keluarga ulun. Sampai Sidin dahulu hanya ampuni ya Allah dosa orang nang memusuhi ulun, ampuni dosa orang nang menyambati ulun. Didoakan Sidin karena kacicintaan Sidin lawan umat Rasulullah. Ya, bila kada cinta, kada betah sanggup kita menyandang gangguan orang. Coba kita cintai umat Rasulullah ini nah. Kita nih karena krisis cinta misalnya. Seandainya kita cinta lawan, kita contohlah, kita cinta lawan anak. Kita cinta lawan anak. Apalagi anak masih halusannya, dikibitnya, dikamihinya. Adalah sarik kita. Adalah sarik. Adalah karena cinta tadi. Padahal dikamihinya. Macam-macam lawan anak tuh tetap kita sayang. Karena cinta tadi. Sampai kada kau guring kita saben malam. Anda guring, kuciak si anak nih mengganggu benar lawan kita nih. Mengganggu benar, tetap kita sayang lawan anak. Anak garing, dirawat, diobati. Adalah kita sangkal. Begawi kada kau lagi, misalnya karena merawat anak nang garing nang ini, duit habis. Mau obati, kada ada sangkal kita karena cinta tadi. Cuma kalau kita ini terbatas cinta kita, itu aja masalahnya. Coba luasakan cinta nang ini seperti cintanya para nabi, cintanya para wali, cintanya para kekasih Allah tuh nah. Karena mereka itu cinta mereka kada terbatas,
Kayak Rasulullah, cinta Nabi itu paling luas cinta sudah. Karena sedang dipandang sini makhluk Allah, ciptaan Allah, gawian Allah. Sidin waktu ke Taif, ditawaki lawan batu sampai berdarah sidin. Datang malaikat gunung, wahai Rasulullah izinakan ulun maangkat gunung yang ada di Taif ini ulun gugurakan ke penduduk Taif, nyaman matian berataan sudah. Nah, apa ujar Nabi? Aku kada diutus untuk membawa azab. Aku kada diutus Tuhan untuk membawa azab. Sampai sidinta suara Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampuni kaumku, mereka kada tahu narai bahwa nangku bawa ini ajaran nang benar. Nang ulun bawa nang ini bujur-bujur dari pian. Kayak itu Nabi. Ada Nabi nang artinya nang ayo malaikat gunung ay, hamputakan gunung neneh ke kabun penduduk Taif, nyaman matian. Sampai Nabi bersuara, amun nang mereka tuh kada beriman ya Nabi, aku berharap dari zuriat mereka karena ada orang-orang beriman, lahir orang-orang beriman kepada aku. Nah, akhirnya apa nang diinginkan Nabi itu Allah kabulkan. Nah, jadi Taif ini salah satu artinya negeri nang berkah. Banyak tokoh-tokoh di Taif, bahkan kubur Ibnu Abbas anaknya di Taif itu. Kubur Ibnu Abbas anaknya di Taif. Kemudian wasabru 'alal faqri, sabar atas kefakiran, ridallahi ta'ala, keridhaan Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, idza hadatsa la 'abdin musibatun, apabila timbul atas hamba musibah, fi badanih, pada badannya, au malih atau hartanya, au waladih atau anaknya, pastaqbala, maka menyambut atau menerima si hamba zalik, akan itu musibah, bisabrin jamil, dengan sabar yang elok, istahyallahu yaumal qiyamah, supan kaina Allah Ta'ala hari kiamat, ayyan saba, bahwa menegakkan Allah lahu bagi hamba, mizanan, timbangan, au yunsyar, atau dibuka lahu bagi si hamba, diwanan, catatan amal. Jadi bila hendak ada ditimbang amal ibadah kita, bila karena musibah, ridha dan sabar. Sabar nang ilok tuh di hati, ridha dimuntung kadada keluar kata-kata nang menunjukkan ketidaksabaran itu. Apalagi saya bermama-mama, besarik-sarik, dan di perbuatan kadada menunjukkannya kada sabar itu seperti bahancur barang, menampar-nampar pipi, marabit-rabit baju, ada. Perkara inya sadih, kada merusak kesabaran. Perkara inya menangis, kada merusak kesabaran. Masih sabar nang ilok nih tak. Nah, bila kita kena musibah, entah kehilangan orang yang kita cintai, atau kehilangan barang atau apa, bila kita sabar, Allah kaina akan malu untuk menimbang amal kita. Allah akan malu untuk membuka catatan amal kita. Nah, jadi amal kita kada ditimbang, catatan amal kada dibuka. Sudah langsung meluncur ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tinggi benar derajat para pahlawan tuh menangkai itu. Pahlawan Islam bang. Nah, jadi dan sebenar dan seagung-agung pahlawan nang bukan hanya menyelamatkan satu negara dari penjajahan, tapi menyelamatkan umat daripada kebinasaan dunia dan kebinasaan akhirat, adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Rasulullah itu terus
artinya memperhatikan umatnya, terus menjaga umatnya, terus artinya mendoakan umat. Terus inilah sifat baginda Nabi. Setiap amal perbuatan kita ditampayakan lawan Nabi. Bila kita maksiat, Nabi akan memintakan ampun untuk kita. Bila kita taat, Nabi akan mendoakan kita untuk istiqamah. Ini dalam riwayat itu. Inna arsalnaka syahida. Kami utus engkau hai Muhammad syahid, menyaksikan seluruh gawian umat-umat engkau. Kayak hari ini nah, kita berkumpul, kita berzikir, kita bersalawat, Nabi memperhatikan kita. Nabi melihat kita dan Nabi mendoakan kita. Nabi mendoakan lawan kita. Dan Nabi itu akan terus menjaga umat sidin sampai kena kita ke dalam kubur. Cuma di antara kita ada yang ada pinandu lawan Nabi. Lawan Nabi ada pinandu. Pada di kubur tuh. Nah dulu dalam talqin, ma taqul fi hadzal rajulil ladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in. Fulan. Ujar tukang talakin nih, karena di akhirat di dalam kubur kena takuni orang. Apa yang kau katakan tentang ini laki-laki? Berarti ada orangnya nih, ada orangnya. Alladzi bu'itsa fikum, yang diutus pada kalian. Wa fil khalqi ajma'in, dan pada makhluk barataan. Nah, orang nang di hatinya kosong dari Nabi, waktu di dunia kada ingat lawan Nabi dengan membaca salawat dan mengamalkan sunnah, batahapin andunya dikubur, pada orangnya berhadapan. Orang nang munafik baginnya, apalagi orang kafir, ada tahu sama sekalinya lawan Nabi. Nah, jadi alangkah beruntungnya orang nang pinandu lawan Nabi. Mulai hendak mati sudah datang pahlawan sejati nih. Orang nang hendak menyelamatkan kita nih. Hendak mati datangi sidin. Kemudian dikubur dihadangi sidin. Sampai datang munkar nakir, sidin selalu bersama si orang itu. Betah kada pinandu. Nah jadi alhamdulillah ini kitab tamat. Dan ini kitab yang kita baca susunan daripada Jalaluddin As-Suyuti. Seorang yang hidup di abad 700-800 Hijriah. Jadi Imam Jalaluddin Suyuti ini seorang muhaddis. Ahli hadis ada, ahli fikih ada, ahli tafsir ada, pada sidin komplit. Lalu ditakoni orang, pian wahai Imam Jalaluddin Suyuti, meminandui hadis itu sahih, dhaif atau macam apa? Ujar sidin, aku batakun langsung lawan Rasulullah. Apakah bujur ini hadis pian? Takuni sidin, Rasulullah. Akhirnya ini Imam Jalaluddin Suyuti punya karamat berdapat langsung lawan Nabi. Berdapat langsung lawan Nabi. Setiap kali sidin ragu-ragu tentang satu hadis apakah sahih atau dhaif atau apa, sidin langsung bertakun lawan Nabi. Dan ada kitab sidin Al-Jami'us Shaghir, ada juga Al-Jami'ul Kabir, ada juga Jam'ul Jawami'. Itu karangan Imam Suyuti tentang ilmu hadis. Kalau ilmu tafsir itu ada kitab nang masyhur Tafsir Jalalain. Nah, jadi Imam Suyuti ini luar biasa. Dan sidin ada mengijazahkan satu salawat. Dan ini dari Nabi. Dari Nabi, siapa membaca salawat itu, kalau ijazah kuitan guru, bahari waktu pernah berdapat on sidin di kamar, kitab di tangan, arwah ayah tuh kuitan guru, Tuan Guru Ahmad Mugni itu. Jadi ayah tuh bila kada kitab
Quran. Bila ada kitab Quran tuh di tangan sidin. Nah waktu kita tuh takana kitab berbahan sidin baca kitab. Masuk kita. Nah membawa anak sidin Pak. Tuan Guru Haji Abdus Salam. Jadi masuk ke kamar minta ijazah ini sholawat. Jadi ijazah sidin ijazahkan dan siapa artinya membaca karena Nabi mahadangi dikubur sih. Nabi mahadangi dikubur. Karena Nabi mahadangi dikubur. Nah, kalau ijazah sidin itu saben malam dibaca 10 kali. Malam Jumat 100 kali. Tapi ulun tabaca di Afdhalus Salawat, di kitab Afdhalus Salawat susunan Imam An-Nabhani, bila kada baca 100 malam Jumat 100, malam lain 10, cukup membaca sakaligin. Tapi istiqamah saben malam baca sekali aja, saben malam sakaligin. Bila istiqamah sampai ke mati, itu kaina Nabi nang mahadangi di dalam kubur. Nabi nang mahadangi. Nah, jadi Nabi nang mengawani. Mulai kita dibuat dalam kubur sudah kubur kita masih di jalan. Nah, Nabi sudah tuh mahadangi di kubur tuh sampai kita dimasukkan Nabinya mengawani tuh. Nah, lalu akhirnya kan sampai diuruk, kada dipisahin Nabi kita nih. Sampai namun karena nakir datang Nabi juga mengawani. Jadi tenang hati, Nabi udah mengawani ya. Jadi baca sekali gitu sehari, samalaman, saben malam sekali. Itu dalam kitab Afdhalus Salawat. Ini dijazahkan oleh Imam Jalaluddin Suyuti. Nah, napa salawatnya? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Menang semangat kuat, bagusnya baca 10 kali saben malam. Malam Jumat 100. Nah, kita dengan 100 lapah benar enggak? Ya, sekali aja saben malam dibaca sudah akan mendapatkan fadilat nang seagung itu. Saben malam dibaca sekali. Kayaknya ditulisakan nah dibagi di grup zikir. Nah, jadi sanadnya, membacakan sanad kitabnya sanadnya. Bismillahirrahmanirrahim. Arwi hadzal kitab bisanadil muttasil ilal Imam Jalaluddin Suyuti an Syekh Muhammad Bakhit, beliau dari Abbasidin Tuan Guru Ahmad Mugni, beliau daripada Guru Sidin Si Ahyat Al-Buguri, beliau dari Guru Sidin Syekh Mukhtar At-Tarid, beliau dari Guru Sidin Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, beliau dari Guru Sidin Syekh Syihabuddin bin Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau dari Guru Sidin sekaligus Abah Sidin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Jadi sanad kita tersambung sampai ke Datu Kalampayan. Datu Kalampayan mengambil daripada Syekh Abdus Samad bin Abdurrahman Palimbani, pengarang Siyarus Salikin. Jadi Syekh Abdus Samad Palimbang ini tatuha pada Datu Kalampayan. Karena itu Datu Kalampayan ini mengambil ilmu juga belajar kepada kawan sekaligus guru. Dan disinilah ketawaduan ulama-ulama bahari. Jadi ketika pada ini tuha-tuha nih, Datu Kalampayan aja tuha pada Datu Kalam ini tuha pada si Saman sudah.
ternyata si Abdul Somad Palembang ini tuhak lagi pada Datuk Kalampayan. Tadi Datuk Kalampayan pernah mengambil ijazah ilmu lawan si Abdul Somad Palembang nih. Dan ternyata mereka itu hakun mengaji kepada si Saman Madani. Si Saman Madani anom, tapi orang mulai dalam parut wali napa. Syekh Abdul Somad Palembang mengambil daripada Syekh Aqib bin Hasanuddin Palembang. Beliau mengambil daripada Syekh Hasanuddin bin Ja'far Palembang. Beliau daripada Syekh Aid bin Ali An-Numrusi. Mengambil daripada Syekh Abdullah bin Salim Al-Basri. Beliau mengambil daripada Syekh Ahmad bin Sulaiman. Mengambil daripada Imam Sirajuddin Umar Al-Bulqini. Mengambil daripada Imam Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti, pengarang kitab yang kita baca yang tamat hari ini nih. Nah, jadi alhamdulillah, artinya apa yang kita baca di sini ada sanadnya, ada ijazahnya. Dengan sanad yang ulun bacakan tadi, ulun ijazahkan kitab yang sudah kita tamatkan hari ini, dan amalan salawat nang dinisbahkan kepada Imam Jalaluddin As-Suyuti, mudahan kau mengamalkannya. Ini dibagiakan salawatnya itu. Ini insyaallah mudahan kau sekali aja sama laman. Sekali gin sama laman. Kemudian ini insyaallah untuk berikutnya menyambung kitab ini kita baca Arba'in Nawawiyah Melayu. Kalau ada ini kan kitab Arab murni nih. Jadi sambungannya sekiranya yang lain berkitab juga ada. Mungkin jemaah yang luar berkitab, kita baca Arba'in Nawawiyah Melayunya. Nah, mungkin ada santri lebih ada lah. Itu kitab Arba'in Nawawiyah nang Melayu. Dahulu kami belajar Arba'in Nawawiyah ini lawan guru di Berabai. Tamat juga, sidin membacakan saben malam Selasa. Kitab Arba'in Nawawiyah ini saben malam Selasa, alhamdulillah tamat. Mulai awal sampai akhir tamat, alhamdulillah lawan sidin. Kitab Arba'in Nawawiyah. Al-Fatihah.